Hversu stór fuglinn sem situr í krónu Yggdrasils? Krónu Yggdrasils situr nafnlaus í örninn. Á milli augna hans situr haukurinn veðurfölnir. Eskitrénu endilöngu ber ratatoskur orð veðurfölnis niður til ormsins nýðhöggs.
Þú hefur fundið báðar rúnir Hagls, stormjötunsins sem ræður yfir skýjunum. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap. Hilsi þér Frigg, drottning Ásgarðs, geðja fæðingar og visku.
Thank you.